Horasma dihita saluhutna di ruas dohot parhalado HKBP Resort Soposurung. Hurian itu kata, tapuk kama ibadah saat teduh di manokot nyarion, arhitena marede sian bukwede nomor 417 ayat sada dohot 2. Hurian itu kata ni debata dihita disadarion, imana tersurat sian Filipi 2 ayat 8, songonon madido. Di patutoru do dirina nagabe panguloi do ibana pai mamate. Pola tung mate tersilang, ido yang bo saatna. Hurian itu kata, patutoru diri dada ulaun namurat. Patutoru diri butuh pengorbanan. Alanido asa boi tercapai cita-cita nadinggani. Ima patutoru diri ikut do melatih diri memfokuskan pikiran holan tusada tujuan. Ima mangolu rabdohot debata di bagasan Tuhan Yesus. Karakteristik na patutoru diri boy metaidai sian tukata Yesus na olo patutoru dirina demi kepentingan situan natorok, demi kepentingan banyak orang, bukan kepentingan diri sendiri. Ima demi haluauni pertibion. Naso peduli do ibana tu dirina nang pedihina, nang pedilecehkan. Soni do na dihirim ni debatatong tuhita, akka naung hinokopne. Ika perlu do kita melatih diri marhite nama kasomalhon, nguluon, patalu diri ujup-ajupang, dot halak akka nasi jugal roha. Tuhalak akka si gudang nonang, dolan akka na asing. Do halak na holam makilala, holan ibana do natikos. Halak na paholang diri siyan roha egois. Ido na pinatupa ni Tuhata Yesus. Radedo ibana mengundurkan diri siyan perdebatan tuhalak parise. Tuhalak akka si boto surat. Molodung lam sodinggan manang nunga mohobe situasi, bahkan olo do ibana peluahon identitasna. Dohot akka huasona di situasi na mohobi. Salut nai di patupa Tuhan Yesus ima asaboy malua akka halak pardosa. Pabahenan manang tindakan ni debataon
totudang hapikiran ni jolma, terlumubi kita nuaing. Lumbabi molo mangasahon utok-utok, alay murasi tutudoi dia tusihalak na porsea, ala mangasahon ha porseaon na ibana majalo tindakan. Pabahenan di debatai, gabi dapotan asi ni roha nasian amaima ibana atong. Puren itu kata, songon akka sisian ni Tuhan Yesus kita nuaing. Suang-songon ni nang huria na parjoloi, dung manaik Tuhan Yesus tu banua gijang jaladung di gohitor di parbadia nasida, gabe saroha dohot sa pikiran do nasida. Gok holong, jala marsikohot tu sada tujuan. Ima na mangikuton Tuhan Yesus. Alasada do tujuan nasida, gabe saroha ma nasida makanguluhon gaya ngulu ni Tuhan Yesus. Ima gaya hidup na seolah mementingkan diri sendiri, tidak egois, na boy saling menasihati, molo adong akka akurangan di pabahenan, na somakorhon hatsi ni roha, dohot dendam. Alani gokholong nang parsauran do dinasida. Nang sukuma tu kita ganup. Bukado iya kita. Atong tapatuto rumah derita. Taida mamarhite karakteristik ni Tuhan Yesus na patutoro diri. Na mangajarot tu kita ganup. Na marhite na patutoro diri ga bisa ada parsiajaran narikot tu kita ganup. Amin. Tapasadar hatta martangi yang mahita. Mulai Tuhan di pasakat nasa rohanami tuho. Totong di bagasan pangaramo tu mutu kami ganup Tuhan. Sahat tu manukot ni arion marhite hagi pason. Nang kajang ni umur nasiakoi. Martabata barulas ni rohanami Tuhan di manukot ni arion. Ima marhite khatam na badiyay nang didikihami. Anggi matutong Tuhan parsiajaran na olo kami patutoro diri nami. Gak bisa ada parsiajaran na bodi peupami Tuhan. Marurak marparbuwe me hatami di bagasan parnguluan nami. Nang di bagasan manukot ni harap pe Tuhan. Dinalako manguruti ulaw nami. O mana mga ramo ti kami ganup marsada-sada. Di saluhut ruasmu. O mana totong mga ramo ti dulaw na maragam. Sa saluhut na diulan na sida Tuhan. Makorlas ni roka. Terlumubi Tuhan. Boy mamuji pasangapon guarmu na badiyay. Atong saluhut daging nanto dinami. Di pasatami maholan tu bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami Tuhan. Amin. Mari kita sian bukede nomor 267 ayat 2. Ramah kita mangido di tangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang
saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saat malam menuruham di banua tongon, songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesan nami. Di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unak kami togikut tu pangujunan, palua mahamisian pangagu. Ay hodo na puna harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon sa liling ni liling na. Amin.